Salut Perrine. Hello girl. Mont a ra? Yes. Ar bragez nevez? Ouais! Prenet 'm eus anezhañ nevez zo. Bragez a mat-tre din. Ya, mais bezoplastik e-barzh. Non? Yo, bezoplastik, bezopolyester e-barzh. Ha polyester zo plastik? Ya, dont a ra eus ar plastik. Sur out? Sur on. Sell ouzh an etiketenn, ma petit. Ok, mais peseurt n'eo ket ul lastez peogwir e talc'hin anezhañ 'pad dek vloaz. Ya, met ar gudenn a zo pa walc'hi anezhañ. Pa walc'hez da jean, bez zo milionoù a vikropartikulennoù plastik a vez skarzhet er mor war-lerc'h. Ha tro 30% eus ar mikropartikulennoù plastik a vez kavet er mor a zeu eus an dilhad. 60% eus an dilhad a zo graet gant danvez sintetek ha 30% eus ar mikropartikulennoù plastik kavet er mor a zeu eus an dilhad. Ni an div a zo kanerezed hag hon eus c'hoant kavout ur stil evit al leurenn. Neuze moullet hon eus nebeut traoù, nebeut skeudennoù, hag emaomp o vont da glask kavout traoù a vefe tost a-walc'h eus ar stil er stalioù hirio e Brest. C'hoant em eus heuliañ va steredenn muiañ-karet, Beyoncé. Neuze amañ hon eus ur stil hag a zo da'm soñj aes da gavout en ur stal a-eil-dorn. Da'm soñj ez out tost eus Beyoncé. Ouais, bon, forcément, se fait korf, dres ar memes tra. Fed liv kroc'hen, pep tra. Ha me 'meus traoù resis a-walc'h neuze ne ouezan ket ma vo posubl kavout an dra-se. Ma gavan an dra-se, tudoù me lâr deoc'h e vo un devezh brav. Come on girl. Pas besoin ket rebeller kregiñ quoi. Divizet hon eus mont da bevar lec'h disheñvel evit kavout dilhad a-eil-dorn. Da gentañ ar re anata Emmaüs a sikour pop. Adkemer a reont an dilhad kaset dezho ha gwerzhañ a reont anezho evit sikour ar re baourañ. Da c'houde e Lapins, ur stalig meret gant ur gevredigezh. Eno e kaver tud yaouank a-youl-vat dedennet gant ar c'hiz hag ar gwriat. Hag evit echuiñ e tijolomp Mad Vintage, un embregerezh ispisializet en dilhad retro. Echu an devezh, graet hon eus pevar stal ha petra ar bilañs? Me 'm eus dizoloet lec'hioù nevez e Brest. Ouais, ba, ar, me ez aio en-dro d'ar Secours Pop an adeo quoi. Ha me da'm soñj mont a rin e Lapins. Peogwir kavout a ran e tost a-walc'h eus va stil. Hag a-fet arc'hant, on eus dispignet, me 'm eus dispignet 17 euros neuze evit pevar zamm dilhad. Me 'm eus dispignet 1 euro warn-ugent. Warc'hoazh, photoshoot. Diskouez a raimp deoc'h ar pezh hon eus kavet. A-du Perrine. Met a-raok diskouez ar poltriji em eus c'hoant mont da welet stal ur vignonez a oar lakaat ar boutoù da badout. Deomp da welet Sarah Lou, a zo kereourez. Neuze an alioù evit derc'hel gant da votoù a zo prenañ botoù lêr. Prenañ botoù gant seulioù e kaoutchouc pe e lêr. Penaos e c'hellez gouzout e Alors n'eo ket aes gouzout just a-walc'h. A-benn ar fin, bez eus ster danvez disheñvel, bez eus kaoutchouc, lêr ha plastik. Hag ar c'haoutchouc hag al lêr a zo stu kempenn en-dro. Met ar plastik n'eus ket tu tamm ebet ouzhpenn da se keñver ekologezh e spontus evit an endro quoi. Met n'eo ket aes gouzout petra brenez en ur stal. N'eo ket fall mont da welet war lec'hienn ar merk penaos eo bet krouet ar solioù. Ouais. Me zo dedennet da welet ar c'haoutchouc. Ouais. Eus da skouer amañ. Hop. Se zo kaoutchouc, ma fell dit. En fait, ar plastik a teu deus ar petrol, quoi. Setu. Hag ar c'haoutchouc a teu deus ar, deus ar gwez EVA, neuze, setu, an diforc'h a zo pouezus memestra, quoi. Bah, ya, me ne rafen ket an, dif an diforc'h etre plastik ha kaoutchouc. Ha kaoutchouc. Ouais, n'eo ket fall, plijout a ra din. Ok, emañ quoi. E ti ar c'here e c'heller kempenn boutoù evel-just, met ouzhpenn a c'heller ober. Tu zo ivez da gas ur gouriz pe ur chupenn lêr, cheñch ur serr-prim pe adwriat seier. kefat. Ret tresan tammig tro-dro memestra evit Setu perak em eus kaset ur sac'h diroget, a-benn deskiñ kempenn anezhañ gant Sarah Lou. Setu Da-da-da-da echuet eo, posupl vo din implij anezhañ en-dro. Daoust hag ez eus tud o tont hag a zijoloi Ah, mais tu zo berze ha tout. Te Ouais, dreist-holl evit ledanaat ar botoù. Pa'z oc'h restardet en ur re botoù, a-wechoù e rit memestra gant ar botoù-mañ hag ho peus poan d'an treid a-benn ar fin e c'hellomp distagnañ al lec'h evit ma vefe, ma vefe ledanoc'h quoi, ar botoù. Daoust hag eo ar budjed brasoc'h kaout botoù lêr eget botoù plastik? Ar benn ar fin, nann, peogwir e rez... Enfin, kalz muioc'h a bloavezhioù gant botoù e lêr. Ma vez bouetet anezhi ouzhpenn, e c'hellez padout ouzhpenn 10 vloaz gant ar re botoù quoi. Ouais. Ha gant ar plastik, d'ar muiañ-tout e ri ur bloaz, ur bloaz hanter, daou vloaz quoi. Trug bras Sarah Lou evit da alioù fur. Ha bremañ e poent sellet ouzh ar pezh hon eus prometet deoc'h hag a zo poltriji an dilhad leurenn. Prest oc'h da zijoloiñ ar Beyoncé Zero Lastez? Penaos en em viskañ e blastez? Kempenn ar bouteier hag an dilhad lêr e ti ar c'here. Reiñ an dilhad kozh d'ur gevredigezh. Aozañ un trok er gêr evit goullonderiñ hag adleuniañ hoc'h armel. Prenañ dilhad e stalioù a-eil-dorn ha war lec'hiennoù arbennik.